Slowly. Slowly. Low, low, low. Mayap a bengi pu kekayu ngan, kapatad kang Kristo. Kaniting banal a misa, iyabe tala pu king panalangin ding mitutuking intensyones. Kapasalamatan da pu di Adrian and Monet Briones, Maria Bernadette Lucia B. Briones, Giao family, Lydia Galapon, Mary Lane S. Andrada, Manuel Gintu, Wilma S. Hipolito, Lydia E. Galapon, Mirjan S. Hipolito, Mary Lay S. Andrada, Ismin Choice Hipolito, Marites Eugenio, Lirna Tiatco and family, Manny de los Santos, Glenda Alquero, Holy Family Academy, Armida Gomez and family, Annabel Garcia and family, Lerma Santos and family, Rosalina Navarro and family, Gloria Orlano and family, Rivera family, Lou Paras and family. Kapasalamatan pu para king kayang kebaitan Tracy de Guzman. Iyabe tala naman pu king panalangin ding kayaduanan da di Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Martina Aileen de las Alas, Gerald Sibayan, Henry Canlas, Oscar Manalili and family, Richard and Chona Yumul and family, Rodolfo Pineda, Lilia Nanay Pineda, Rosel Pineda, Vergara and Malyari family, Juan Armando and Maria Carmela Diaz, Jesus Gerald and Mika Briones, Monsignor Antonio M. Bustos, Miko Archer Malyari, Lenen and Sheila Malyari, Marcelina Reyes, Mariette Passion, Sharalian Passion, Corazon Saldi and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Ricky Vicente, Seb Winter Poscablo, Adela Hale, Rolando Nulud, Ray Malig, Krista Abigail Nulud, Jermaine Charles de Mesa, Jason Gomez, Florentino Gomez and family, Garcia family, Reynaldo Macasio, Ayan Beatriz Deirit, De Guzman family, Marasigan family, Granda, Paras, Coronel family, Emmanuel Barrios and family, Chris and Leah Jacobi, Colleen and Aiden Coronel, Aldrin and Rizalian Granda, Dil, April Joy and Johan Arcebido, Olive Mercado and family, Lala Pison and family, Payumo family, Uriel Philip Rivera, Roger Vergara, Jen and Enrico Lucas, Jolvin Jolan and Joren Villanueva, Francis Franco, Carl Andrew Rendon, Rio Victoria Ocampo, Irene Villanueva, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Wilfredo, Julie and family, RB Christopher Bonifacio, Maria Yunio, Armando Magtoto, Linel Gomez. Panalangin tala naman pu para king karelang malaguang kapaldanan, Macbeth Torno, Mary Ann Nelmida, Richel Morales, Consolacion Fernando, Ricardo Fernando, Alice Briones, Juanita Carion, Esther Pangilinan, Lenny Lindu, Maria Lourdes Gintu, June Villanueva, Porgia Garcia, Candelaria Josep, Lauren Miclat, Crescencio Conanan, Artemio Tanueco, Carla Elise Ramos, Noel Nakpil, Oswald and Arnel Salonga, Efren Payumo, Jenlyn Villanueva, Lorna Dungca, Mylene Roque, Rainer Flores, Elizabeth Flores. Ipanalangin tala naman pu ring kapatad tamung meyangu na bie, Eulolio Antonio Jr., Vicky Manalili, Leonor Morales Hyson, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Passion, Joselito Dioan, Marcelino Dizon Sr., Mark Francis Manalili, Marcos Manalili, Rose Gaspar, Suzette Malig, Roman P. Giao Jr., Jose Giao, Amor Mungcal, Andrew Luis Mungcal, Voltaire Dantes, Rodolfo Dalangin, Pablo Dalangin, Andres David, Elena David, Corazon Malonzo Opinion, Annabel Escaro, Antonia Dumdum, Francisco Dumdum, Josita Romulo, Arnel Romulo, Armingo Jr., Romel Masbang, Romulo Yana, Jeffrey Gomez, Risa Aguilar, Paulina Nicolas, John Adrian Gosum, Lorenzo Carlos Sr., Lucia M. Carlos, Godofredo Reyes Sr., Lucia Rason, May Nucum, Raymond Diaz, Orlando Nulud, Romulo Morales Sr., Joel Capili, Mar Baluyot, Magdalena Aler, Cesar Lacsina, Maria Corazon Cabahug, Suatres Cabahug, Florian David, Domingo Rosario, Brigida Lingat, Lea Punsalan Catanghal, Filomeno Punsalan, Ernesto Catanghal, Richard Rodriguez, Pacifico Salunga, Mercedes Salunga, Gabriel Coronel, Francisco and Modesta Granda, Generoso and Corazon Paras, Johannes Miguel Franco, Esther and Jose Tadeo, Enrique Capulong, Juan Franco, Pablito, Patricia and Al Macao, Antonio Manalo, Juanita Maglalang, Iluminada Sison, Fernan Tuason, Ricky Dodge, Jasmine Rason, Mary Regina Dizon, Leonida Canlas, Ricardo Rivera, Sergio Dahil, Adelina Conrado, Herminio and Angel, Raymundo and Rosa Conanan, Zenaida and Ambrosio Malonzo Sr., May Bulanadi, Angel Cabungcal, Roque Yangango, Ines Tanglao Alir, Orlando Dirit, Leticia Salonga, Emiliano Peña, Hershey Gapayaw, Jesus and Virginia Villanueva, Fernando Yumul, Leonora Marilari, at ding sablang kaladuang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, e Reberendo Padre Arjun M. de la Cruz. ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan ning kekatang patulunan, ing Apung Mamakalulu. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kekatamung kasalanan at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran at pasiknangan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung, mekiwangis ya kekami king sabla, subali mu king kasalanan. King kapamilatan ning keyang kamatayan, leko ne sengilan at upayang manyira ing kamatayan mi. Pangintuliran mi sa alang-alang king kekang pakalulu, ing miyagum kami kaya, e mu king kamatayan, nune pa naman king ligaya ning keyang pangasubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Makanyan ing sasabian ning Ginu, "Kapnuan ku la king diwa ning lunus at panalangin, ing bale nang David, at ding sablang memalen ning Jerusalem. Tangalan de ing karelang tindus. Tangisan de antimo ing pamanangis da king bugtung a anak. At kiakan de antimo ing kiak da ring tau king metung a pangane. Nung miras na ing aldo ita, mika maragul a pamanangis king Juda, kawangis nitang depatan da karin Hadadrimon, king kapatagan ning Megido. At nung atin mangutang kaya, "Nanu la ring sugat mu king salu?" Ya ipakibat na, "Deti ila ring sugat a tinggap ku king bale da ring kakung pakamalan." Mibangun ka, o sundang, labanan me ing kakung pastul. Labanan me ing taung kayabe ku, ngana ning Ginu ding ehersitos. Paturan me ing pastul, balang mikalat ding keyang tupa, at botanan kong gamat ding mangaina. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Keka, o Ginu, karin ku magsantung, kapilan man e mu paintulut ing mabigu ku. King uli ning kekang pakalulu, ikabus mu ku. Karing gamat mu, karin ku panibala ing bie ku. Ika ing menatbus kanaku, Ginu. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. King balang metung karing kasalang ku, metung kung alipustan. Karing kasiping kung bale, metung kung lilibakan. Karing kakaluguran ku, metung na ku mang pitatakutan. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Dapot keka ku manalig, Ginu, ngakung sasabi, ika ing kanakung Dios, ing bie ku atiu king gamat mu. Ikabus mu ku karing gamat ding kasalang ku't lulupig kanaku. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Bustan mung tumiman ing lupa mu king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning kekang lugud. Tatagan yu ing sarili yu, pasiknangan yu lub ding pusu yu. Ikong sablang manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu, karin ke ipanibala ing kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. I Kristo Jesus, pistat man atyu keya ing pangaDios, makanyan man e na inangkaminan ing pangapante king Dios, bagkus linubas na ing keyang sarili king sablang kamalan at kinua ne ing aske ning metung a alipan. Mekiwangis ya karing tau, at king pamakiwangis na karing tau, migpakumbaba yang maygit karing sabla, at meging mapamintu ya angga king kamatayan, angga man king kamatayan king krus. Uli nita, ing Dios naman pepaygit neng e mu nanu, at dininan neng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklod ding sabla, ding karin banua, ding keti king yatu, at ding king lalam ning yatu, at ding sabla, sukat dang ipasiag king Jesucristo, ya ing Ginu, king ikaligaya ning Dios Ibpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Ausan da kayung kakaluguran ku, ngana ning Ginu, uling pepakilala ku kekayu ing sablang abalu ku king Ibpa ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus babaluan na king ing sabla mepupus na. Bang ding agpayang metupad ya at ing Santung Kasulatan, nganang sinabi, "Mau ku." Atin naman karin metung a tapayan a mitmung alak a mura. Inasta re ing metung a esponghang binabad da kaniting alak, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, ngana, "Metupad na." At diku ne ing buntuk na at dinaun ne ing kaladua na. Anti ning iting aldo, aldo ne ning kapagmalasadian ding Judios, e ro buring dasnan na pang makabitin king krus detang bangke king aldo Sabadu, uling itang Sabadu, metung yang pestang masusi. Inya pin inawad da kang Pilato king pabalbaldosan na ring bitis at pakuldas da no ring bangke. Makayagpang kaniti dinatang la ding sundalus at pemalbaldo bitis ding taung mipaku king krus kambe nang Jesus. Minuna ya ing metung at tinuki itang kadua. Dapot inyang miras la kang Jesus, ikit da king mete ne. E ro bilbal ding kayang bitis. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne ing katalindikingan na king metung a tandus, at agad-agad tinulu ing daya ampo ing danum. Iting patutu binye ne ning metung a saksing menakit, at ing keyang sinabi, katutuan. Kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana king tauling misa para king kapiestan ning Apung Mamakalulu para king banuang iti. Anya sa't palakpakan taya ing malugud a Apung Ginu. Apung Marvin Sinlao, ing direktor na ning Bahay Pari, Among Elmer Salonga, ing parish priest ning Our Lady of Sorrows king Severa Mabalacat, ding kekatamung seminarista, ding pre-college at ding king philosophy ning Mother of Good Counsel Seminary, at kekayu pu kapatad kung deboto kang Apung Mamakalulu, mayap a bengi pu kekongan. Mitutundu na la, Among. Ulitan taya, bang kanita mas lalung milablab ing kasalpantayanan. Mayap a bengi pu kekongan. Pakisabi king kasiping yu pu, salamat king Dios, mabie ka pa. Yan naman ing tune tang pasalamatan king Apung Ginu, pauling tune na katamung pakamalan at pagkaluban grasya. Amen? King ebanghelyu tamu pung binasa king aldong iti, yapin itang tagpu, ing tauling tagpu king bie nang Kristong atyu king krus. Anyang i Kristo atyu king babo ning krus, mengamanu ya ngana, "Mau ku." Deting amanu lalarawan ne ing malalam nang lugud ning Dios king keyang lelangan. Lugud nang alang angga kekatang keyang pakamalan a anak. Ing kau ning Dios patuluy ing misyun ning kaligtasan. Misyun ning lugud at pakalulu. Anya sa't ala yang patanat kekatamu mamaus at mamantabe, ban ipakit neng malino iti kekatamu. Kaya nung akit taya iting ebanghelyu, nung pekapakiramdaman taya, ngana, tinandus de ing keyang tagiliran, nung nukarin minagus ing daya at ing danum. Nganang San Agustin, keti mibait ing sakramentu, keti mibait ing Santa Iglesia. Ngana wari, king balang metung kekatamu, patuluy na katamung antabayanan ning Apung Ginu, patuluy neng papakit ing keyang lugud. Nung nukarin, potang mangaina ka, potang daralan kasakitan, potang daralan kaligaligan king bie, atyu ya ing Apung Ginu. Kaya naman potang lalapit tamu kang Apung mamakalulu, e tamu tatakut. E tamu mag-alinlangan. Pauling panamdaman na nung nanu ing kekatamung pagdalanan. Pauling ngana ning kaduang pamamasa king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Bista man Dios ya, migpakumbaba ya, likas ing pangaDios na, bang makiwangis kekatamu. Mekiwangis ya kekatamu, bang panamdaman na nung nanu ing kekatamung pamibie-bie. Except ngana king kasalanan. Bukud mu king kasalanan. Pero ing e gana-ganang pagdalanan tamu, pagdalanan na mu rin. Bang kanita, panamdaman na nung nanu ing saingsing tamu bilang tau. Kaya naman mag-alinlangan ka pa ba? Ali na ka. Uling ing Dios kaluguran na katamu. Potang lulub tamu keti king shrine nang Apung Mamakalulu, balu ku dakal kayu daralanan king bie. Dakal kayu dadalan a pangadi, pagdebosyun at pagpanata. Ding aliwa, sisiklod la pa manibat king pasbul painturu keti king altar. Bang kanita, paramdam da kang Apu ing saingsing na ning bie. At e kayu pu migaganaka, uling daramdaman nang Apung Mamakalulu. Ating panagkat na naman kekatamu, potang penamdaman tamu iting lugud nang alang angga kekatamu, mananu na sana naman apusan taya ing keyang pakalulu. Apusan taya ing pakalulu na at idake kareng pakakalulu at manyawad pakalulu. Bang kanita, maging metung tamu namang Apung Mamakalulu kareng kapara tamung tau. Uling ing masakit, nung minsan, deboto tamu mu king lagyu, pero king dapat, e ya mayayakit. Masakit pu ita. Lalu na kung palagi tamu munta kang Apu, pero e naman, ne, e ta naman maging kalupa nang Apu. Kaya ing panagkat, kapatad ko, king aldo kapiesta nang Apung Mamakalulu, ing lugud nang alang kupas kekatamu, idake ya't ipamalita kareng kapatad tamu namang pakakalulu at manyawad pakalulu. Kaya siguru ing panauli ku pung kwentu, yapin ing milyari kanaku karin king Mexico. At kanita pung napun mu pu milyari ini. Usually, daratang ku pu king parokya nang Santa Monica king Mexico, itang alas 6 ning abak, uling 6:30 ya pu ing karelang misa. Kaybat ning misa, tuloy-tuloy la pu retang pepa-schedule da kanita. Uling mekisabi ya pu ing kura paroko. Napun, ning sakristan, nganang sinabi kanaku, "Amo," ngana, "atin pung dinatang a babai," ngana, "makisabi yang mayap nung nukarin papalanyan ne pu ing kapatad na." Ing sinabi ku, daratang ya pa ya mung 6:20, 6:30 ing misa. Ngana pu ning itang babai, "Aburen mu," ngana, "manaya no man ding tau, andaman ke pa ya mung uling maging alu ne ing kapatad ku." At anya pung dita kapinandit, datang ya pu itang babai. At mekisabi yang mayap. At balu yu pu, tinuki ku pu kaya. At anya pung tinuki ku pu kaya, minta kami pu ketang kapatad na. Atyu ya pu king bale ra, at barung-barung ya ing bale ra. Ngana, "Among, lanyan yu ne pu ing kapatad ku." Pero anyang pinandit na talnan ke ing pulsu na, ala ne pung bie. Kaya sabi ku kaya, "Makananu ke pang lanyan?" Mete ne pu. At megumpisa lang kinyak. Pero king oras a ita at pinandit a ita, ala lang patan at pasalamat, uling penamdaman dang kayabe ya ing Santa Iglesia king bie da. Kahit king kasakitan a daralanan da. Kaya kapatad, ing panagkat ngeni king balang metung kekatamu, idake taya ing pakalulu nang Apu kareng kapatad tamung pakakalulu at manyawad pakalulu. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Dios, Ibpa tamu, ban ing keyang lugud para kekatamu, ya ing maging inspirasyun ning sabla tamung dapat, at ban ing lugud tamu maging makayawa, at nga tamung sumabi kaya, Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban ing Santa Iglesia, ing balayan ning Dios, ala nang tugut papasiag kapamilatan ning keyang turu, ya ing pusu ning ebanghelyo at ing kaparang tau, ila ring regalu ning Dios kekatamu. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban ding lider ding bansa pagsikapan dang italakad at paunlaran ing dangalan at katimawan ning tau, at dinan dang mas maragul a ulaga ing ustisya at ing kalidad ning bie kesa king pibandian at upaya. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban mikapaglugalan karing kekatang pusu at pibale-bale, para karing mapilit menaliwang tuknangan at ding dayuhan. Ban mabiasa tamung idake ing pibandian tamu't sarili, kambe ring mangalating taung liguran ning Dios, ding maluka, at ding magdili-dili, at ding magdusa. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. Ban kilub ning kekatang komunidad Kristiano, e ta mipapanyira, nune misaup-saup tamung mialsa king balang metung, tanggapan ing metung at metung kambe ning mitmung tiwala at lugud. Buung pusung mipapamatawad at abe-abe susulung king kapanenayan ampong lugud. Manalangin kami keka, O Ginu. Ginu, gawan mu keng dalan ning kekang lugud. O Dios a Ibpa mi, saupan mu kaming lugud keka at king metung at metung, kambe ning kekang panyukad, nga miwari king lugud alang sukad, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, iti sanang ain a daraun mi keka, at dana na keng panibayung bie at sikanan, at papanatilyan na kaming makayagum keka, king kapamilatan ning pamaylasa ning bugtung a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ampat king kapamilatan ning makakabus nang pamaylasa ning bugtung mung Anak, mebiasa yang kinilala ing metung yatu king kekang kamalan, at king e pasabi nang upaya ning krus, sinibul ing kayatulan king yatu, at ing kayupayan nang Kristo mipaku king krus. Uli nita, O Ginu, ikami man, kayagum ding angeles at ding sablang santos, kikilalanan da ka at king mitmung tula ngaming dadalit. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu. Bang miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang pari, relihiyoso, diakono, at magpari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing kayang tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santu a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekaming Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, manalangin tamu mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, ing mami marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. At ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sang parati kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kekami ing kapayapan, bie mu ing kapayapan, bie mu kekami ing kapayapan, bie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, iti sang kekang sakramentu, katmuan na keng milalablab a debosyun, ba ming matulang tuntunan king bie mi ing pawagan at ipagkalam. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Ing Dios, Ibpang mapamakalulu, a minye alimbawa kekayu tungkul king lugud, ipagkalub na sang mitmung kalam a lub ing keyang bendisyun king kekong kasuyuan king Dios at king kaparang tau. Amen. Ngening sasalpantayanan yu king kaligtasan yu ing alang anggang kamatayan, king kapamilatan ning kamatayan na king sinagling panaun ning Ginu tang Jesucristo, kamtan yu sa keya ing kalam ning bie alang angga. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, ban luguran at suyuan ing Ginu. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing kekatamung patulunan, ing Apu mamakalulu. Magrasya, Dios bengi pu.